Tere, mina olen Helesa ja mina käisin Prantsusmaal Montpellieris Paul Valéry ülikoolis vahetusõpilasena. Ma tahtsin kindlasti minna Prantsusmaale, sest et ma õppisin prantsuse keelt ja ma tahtsin kindlasti minna lõuna poole, sellepärast et seal oli soe ja kuna ma läksin 9 semestriks ainult ja Montpellier osutuski selleks kohaks, mis mu südame siis röövis. Sinna jõudes avastasime, et see ülikool on meeletult suur ja et seal on nii palju õpilasi ja siuke hästi väike kala suures tiigis tunne tekkis võrreldes Eestiga, kus sa põhimõtteliselt tead pooli enda koolikaaslasi. Minu kõige lemmikum mälestus sellest Erasmuse reisist või Erasmuse siis vahetusõpilase semestri kogemusest on arvatavasti see, et me saime nii palju selle aja jooksul erinevates Prantsusmaa linnades käia. Iga nädala vahetus me saime osta siis põhimõtteliselt 90 sendiga bussipileti ja sõita 300, 500, 600 kilometri kaugusele Prantsusmaa mingisesse teise linna. Näiteks me käisime Nice'is, Cannes'is, Toulouse'is ja just see õppimine raha kasutama selle ja pigistama igast sendist viimast välja, et nautida mingit muud kogemus, mingit põnevat reisi, see oli super vahva. Erasmuse programm andis mulle 3 põhilist õppetundi, mida ma tahaksin jagada ka teistega, mida mina sain ja mis ma arvan innustab ka teisi osalema või minema vahetusõpilaseks välismaale, on kindlasti see, et sa õpid ennast meeletult palju tundma. Ja uues situatsioonis, uues keskkonnas sa avastad, et sa oled hoopis teissugune inimene. Teiseks kindlasti see, et see kogemus on absoluutselt asendamatu iga muu tavalise ülikooli aastaga. Mitte miski ei too seda rõõmu mulle nii palju kui siis tagasivaatamine sellele kogemusele. Ja just sellele, et mis ma kõik õppisin sellest. Ja kolmas on arvatavasti see, et sa leiad endale nii palju, nii lahedaid uusi sõpru arvatavasti kogu eluks erinevastest maailma nurkadest, keda sa ei oleks eales kunagi kohanud. Need 3 asja, ma arvan, et on juba vägagi palju väärt seda, et võtad oma kotid selga ja lähed kuskile pooleks aastaks, terveks aastaks. Ja ma ütlen, et kuigi see võib olla alguses hirmutav, siis kohale jõudes on nii palju positiivseid asju tegelikult. Prantsusmaal jõudsin ma tagasi enda suure kireni, muusikani ja seal kirjutasin ma tegelikult ka enamus enda just ilmunud minialbumi lugudest. Seal kaasa arvatud üks lugu nimega 6, mis ongi pooleldi prantsuse keelne. Ja kogu see laul on tegelikult vägagi palju inspireeritud sellest kogemusest, mis mul seal vahetusõpilasena oli. Ja ma mõtlesingi, et ma selle auks jagan seda laulu ka teiega. C'est moi maintenant qui je sais de mon je ne sais pas. C'est moi maintenant qui je sais de mon je ne sais pas. Kuid ma proovisin ja nägin vaeva, iga päev ka andsin alla, tühja raiskasin ma aega. Palju möödas sellest ajast, mil viimati ei vajan teha seda kõike. Enda pärast teen seda, enda pärast kogu maailm on minu päralt. Ja su kummitus mu lemmik laulust unustada tahan väga.
siis sa suudad unistada , võtta vabalt , olla kõike , mis sa tahad , milleks muretseda homse pärast , homne mure pole täna , mõnus mõtteid mõlgutada , mäletada , mis oli ja mis sai , aga homme on nüüd täna ja aeg on alustada . see mõte , mõtlen , mis see